رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух пайда барра. АллахӀ Дала кхуза вай догӀуш мел баьхкина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдаларх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсаман чохь гулдалуьйтийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай жайна тӀехь рогӀехь догӀуш долуш долу доӀа 30-гӀа ду-кх. 30-гӀа доӀа тӀекхаьчча вай, и хӀун доӀа аьлча: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. Вай хьалха аьлла, Рабб аьлла, АллахӀ Делан цӀе, доӀанаш дуьйцучохь пайхамарш массо а маьӀӀехь АллахӀ Деле доьхучу хенахь, Роббана, я Робби аьлла дехха. Роббана, хӀай, тхо кхолла а кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дела ву-кх иза. Вайна массо а ниӀмат латтош волуш волу АллахӀ Дела ву иза. Иза Деле кхайкхам беш: «Роббана аманна», хьоьца ийман диллина оха. Хьо цхьаъ хилар къобал а дина, хьо бен шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а Дела вац аьлла, цунах тешна долуша, иштта хьан лайш ду тхо, хьоьца ийман диллина, «фагъфир лана», тхуна гечде ахь, ай, тхоьгара хӀинццалц даьлла долуш долу хӀуманна и хьулдай, хьайн къинхетам бай, тхуна и гечдай, и къиношах тхоьгара жоп ма деха ахь. «Вархьамна», хьайн къинхетам бехьа тхоьхьа, «ва анта хайрур рахьимин», баха. Къинхетам бечарах гӀолиннаг ву-кх хьо. Айя, къинхетам бохуш долуш долу сифат адамегахь а хуьлу. «إذا رحمت أنت الأب أو أم وهما في الدنيا رحماء», боху Шовкъичо цхьа байташкахь. Хьо нагахь санна къинхетам беш валахь, я да ву хьо, я нана ю хьо. Уггар къинхетаме хьо дуьнен чохь берш да-нана ду хьуна аьлла. Да-нана даиманна шайн доьзална чӀогӀа къинхетам хуьлу, къинхетаме хуьлу. Пайхамар вуьйцучу хенахь: «وكان بالمؤمنين رءوفا رحيما». КӀеда волуш къинхетаме вара-кх иза муъмин нахаца аьлла. Муъмин нах буьйцучу хенахь: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Керста нахаца чоге болуш, вовшийн къинхетаме болуш бара уьш. И къинхетам бохуш долуш долу сифат Дала кхоьллина долуш долу хӀуманна тӀехь ду иза, хӀумангахь ду иза, амма АллахӀ Деле болуш болу къинхетам массо а хӀума чу лоцуш бу. «ورحمتي وسعت كل شيء». Массо а хӀума чу лоцуш бу шен къинхетам, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀара беркате, хӀара долуша, хӀара доӀа муъмин наха дина аьлла дуьйцуш ду вайна Къуръан тӀехь. ХӀара пайхамарша дина ду аьлла а ца дуьйцу вайна, айя, Дела цхьаъ веш волуш волу муъмин наха АллахӀ Деле дина долуш долу доӀанашах ду хӀара Къуръан тӀехь вайна хьахийна долу. قد جمعت من المطالب والوسائل الجليلة، وقد تقدم من ذلك عدة آيات دلالة على أهمية هذه المطالب. Вай деха дезаш долуш долу дика хӀуманашах чулоцуш доӀа ду хӀара, боху цо. Вай уьш дӀадахана вай даьӀнашка хӀара саннаг деана вайна, хӀокху жайни тӀехь хӀара саннаг, вайна тернаг деана вайна. Къуръан тӀехь юха-юха и аларра, и доӀа коьрта хилар гойту хӀокхо вайна баха. بيان من الله الرءوف الرحيم لعباده أن يعتنوا بها بالسؤال والطلب. Айя, юха-юха и Къуръан тӀехь дарра АллахӀ Делера вайна билгалдаккхар, вайна довзийтар ду иза, хӀокху доӀан вайга терго яйтархьама бохург ду-кх иза. Айя, и вай сих-сиха вай доьхуш хилийтархьама, بين الحين والآخر. Ӏуьйранна-суьйранна хуьлийла иза, миччахь хенахь хьайн дагадеанчу хенахь. Бахьана хӀун ду хӀара доӀа дар, бахьана хӀун ду аьлча, وسبب ورود هذا الدعاء الطيب боху хӀара дика доӀа дар бахьана дуьйцуча, أن الكفار في النار, жоьжахатехь керста нах буй, цара يسألون الخروج منها. Иза жоьжахати чуьра арабовла луур ду царна боху. Вай Ӏаламул барзахе, вайн тӀаьхьарца дийцина долуш долу, циге кхаьччий, дуьнен чу а даьхкина, дика Ӏамалх совдовла, мелла сагӀа совдаккхара лууш дуьнен чу даьхка луур долуш ду вай делахь а, вай деллачул тӀаьхьа юханехьа дуьнен чу тӀехула ду бохург. Барзахе вай кхаьччул тӀаьхьа, я къематдийна кхаьчча, я жоьжахати кхаьчча, юханехьа дуьнен чу ду бохург, иза бакъ дац. Цундела хӀара доӀа, иза дуьнен чу юхабахка лууш цара АллахӀ Деле дехча, цаьрга эр ду хӀара: «قال اخسئوا فيها», аьлла. «اخسأ» бохуш жӀаьле олуш ду-кх. Ай, вахтаӀина болуш, дӀасовца, и дист ма хила бохург ду иза. «قال اخسئوا فيها», иза жоьжахати чохь дист ца хуьлуш Ӏе, «ولا تكلمون», кхин къамел ма делаш аьлла. И эр ду цаьрга жоп луш жоьжахати тӀехь болчаьрга, والعياذ بالله, Дала лардойла вай. Ай, امكثوا صاغرين مهانين. Ай, цу чохь Ӏе, шаьш тийзаздина долуш бохург ду-кх иза. «ولا تكلمون، أي لا تعودوا إلي سؤالكم». И аш хӀинца аьлла долуш долу-м кхин шега ала ма алалуш. ثم بين جل وعلا علة تعذيبهم, цул тӀаьхьа царна Ӏазап дар бахьана дуьйцуш, АллахӀ Дала боху: «إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا». Ай, иза дуьнен чохь шу долчу хенахь шен лайшах цхьа нах бара, цара алара боху цо: «ربنا», хӀара вай деш долуш долу доӀа ду иза. ХӀун олура цара? «ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين». Ай, шу шайн малкъ лелаш долчу хенахь, шу АллахӀ Далла Ӏеса долуш, шу лелаш долчу хенахь, иза шен лайшах цхьа нах бара: «ربنا آمنا», хӀай тхан Дела, хьоьца ийман диллина оха, «فاغفر لنا», гечде тхуна, «وارحمنا», къинхетам бехьа тхох, «وأنت خير الراحمين», къинхетам бечарах гӀолиннаг вара-кх хьо бохуш, доьхуш и нах бара. А шу ицу нахах даша а ца дашара. Шу даимана царна цхьа хӀума ала гӀерташ хилар, даимана царна луьйш, букъ тӀехьа хьовла, дуьхьала царах ца дезаш шу хилар, цундела шу тахана жоьжахати чохь ду, и жоьжахати чохь Ӏе, кхин дист ма хилалуш шега аьлла, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى лардойла вай и жоьжахатех а, вовшийн вай дезачарах, дезачарах дойла вай. دلالة ظاهرة على استمراريتهم في الدعاء. «يقولون» бохуш долуш долу фиӀл мудариӀ далийна кхоккхахь. И вай хьалха дийцам дийцина, оцу чохь фиӀл мудариӀ, иза глагол настоящего или будущего времени ю-кх оьрсийн маттара. Делахь хьан Къуръан тӀехь именно и хан дош даладар шен цхьа маьӀнана ду. «يقولون» бо, ай, даиманна олуш хилар уьш, цкъа ала аьлла Ӏаш бац уьш. «يقولون» бо, и даиманна шайн меттиг бел-беллачохь цара сих-сиха олуш дерг дара иза бохург ду иза. «ربنا آمنا», ай, хьоьца ийман ма диллина оха, хьоьций ахь бахкийтина болуш болу геланчций, ахь дахкийтина долу жайнашций ийман диллина, хьоьгара хьан мел деана долуш долу хӀуманах теша а тешна, хьо муъминнех ма ду тхо аьлла, шайн ийман царний тавассул еш АллахӀе Деле доьхуш бу-кх уьш. Ай, АллахӀ Деле, тхо хьоьца ийман диллина ду, тхо хьоьца ийман дина хиларх тера тхуна жоп лохьа аьлла, шен ийманна Дала доьхуш долуш долу хӀуманна шайн ийман юкъа а далош, иза шайн ийман царний АллахӀ Деле доьхуш бу уьш, иштта кхидӀа хьо деана доӀанехь цара дехнарг вай маьӀна дина долуш долу. АллахӀ Дала хӀара сих-сиха доьхучарах а, хӀара санна а массо а хӀума Дала аьллачух теша а тешна, и къобал а дина, муъмин долчарах дойла вай, والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла шу.